Siz köz ögüne ketiriñiz, mına meselâ, qırımtatarca böyle bir balıqnıñ adı bar. Qubedin oca, eger yalıñız laf etecek olsañ, bek balıq degen balıq bar, ya, bek balıq. Bunı rusçası ne olacaq? Eki dünyada luğatlardan tapmazsız. Forel. Forel, ha. Da. Şimdi baqıñız. Jukovskiy degen yazıcı 1837 senesi Qırımğa kele. Jukovskiy. Onıñ Qırımğa kelmesiniñ sebebi, Puşkinniñ hatıra künü yapacaq ola Bağçasarayda. Bu bir. Ve ekinci, bu Aleksandr I, o vaqıtte daa balaçıq edi, o Aleksandr I-ni da, tsarskiy dinastiyadan bir oğlançıqnı, imperiya içinde yürgüzmek maqsadınen onıñ ocası, Jukovskiy onıñ ocası, kele Qırımğa. Kele Qırımğa ve Qırımnı dolaşa bir qaç aftalap. Qayda barsa, aqşam oturıp not yaza. Ne körgen, adı ne ve ilâhre. Jukovskiy yaza. Bıli v gostâh, kuşali bek balıq, forel. Şimdi men deyim, Jukovskiy bunı yazmasa edi, bugün de qartlarımız aytamay bu balıqnıñ adını. Ve şay da etip, böyle, siz terminologiya degende, onıñ pek ciddiy neleri bar. Şimdi eki dane, üç dane balıqnıñ adını da yazayım da. Aram balıq bar. Aram balıq. Bu ne dayın balıq? Delfin. O aram balıq. Eee, yani aram balıq. Kimerde bir onı yunus dey. Eee, kimerde bir o başqa. Men şimdi aytayım neçün. Delfin, öyle. Delfin, deñiz dey. Delfin. Şimdi neçün aram o balıq? Çünki onıñ intellekti bar. Ya? İntellekti olğan ayvannı aşamaq mümkün degil. Müslümanlarğa. Haram, yasaq. Onıñ içün o balıqnıñ adı haram. Ekinci adı yunus balığı, o başqa. Yayın balığı bar, bunı Qubet oca biledir. Yayın balığı. Yayın balığı. Niçün aytmaysız? Unuttım. Bilmeymiz. Yayın balığı, ben onı qaydan aldım? Çehovnı çevirgen ediler 1928 senesi qırımtatarcağa. Çehovnı qırımtatarcağa çevirgende onıñ bir ikâyesi bar. Nalim. Yayın balığı. Da, nalim balığı, o yayın balığı dep çevirdiler, nalim. Nalim, rıba nalim. Türkler buğa kelin balığı dey, yayın balığına. Ve ilâhre, men şimdi misaller ketirem. Şimdi köz ögüne ketiriñiz, mına siziñ sualiñizge cevap berem. Terminologiya luğatını yazmaq içün bugünde eki variant bar. Birinci variant pek qolay. Bizim ocalar da onı yapa, talebeler de yapa, bir çoq adamlar da yapa. Olar otura masa başına, aça türkçe luğatnı, rusça-türkçe ya da türkçe-rusça. Anda öylemi, demek bizde de öyle, deyler ve yazıp alalar. Olân, açıñız türkçe luğatnı, alıñız bir ayvançıqnıñ adını, o ayvançıqnıñ, meselâ, adını, bugün, meselâ, aytmaq mümkün, sansar. Sansar qırımtatarlarda belka, türklerde bam-başqa, iç bir türlü belka degil. Ve biñlernen öyle söz, onı men ciddiy şekilde aytam, biñlernen söz, türkçe bir türlü, qırımtatarca başqa türlü. Ayvanlarnıñ adlarını, balıqlarnıñ adlarını, böceklerniñ adları, hastalıqlarnıñ adları ve 1001 türlü başqa şeyler. Siz belemiñiz, mına mında türkler kele de, nereye gidiyorsun, oradan keldim, buradan keldim. Olar bizge añlayışlı, çünki bu umumiy bir plast Til, o termin degil ve otraslevaya leksika degil, yani bir leksika degil, zenaat leksikası degil. Onıñ içün biz añlaymız. Amma zenaat leksikasına keçsek, hiç. İç añlamazsız. İç añlamazsız. Siz alıñız, meselâ, qurucılıq saasını, qurucılıq saasını. Alıñız anda 77 türlü alet bar, instrument bar. Olân, tatarca bam-başqa, türkçe başqa. Ve onıñ içün men bunı deyim, terminologiya luğatını yazmaq içün qattı şekilde bir printsipim bar menim. Başta cenkten evel Qırımda çıqqan 1900, 1944 senesinece senesinece çıqqan edebiyatnı, qırımtatarca edebiyatnı taramaq kerek. Neçün bundan soñki degil? Çünki 1944-kece qırımtatarca oqudılar mekteplerde, 370-ke yaqın mektep bar edi qırımtatarca. Anda daa bir problema bar, siz onı eşitmediñiz, 1939 ve 40 senesi mekteplerde yuqarı sınıflarda oqumaq içün para bermek kerek edi. Sovetskiy Soyuzda şeerde daa paalı, köyde az buçuq ucuzca, amma olân, ne deyim, 80 protsent qırımtatarları şu yılları yuqarı sınıfta oqup olamadılar. Añlaysızmı? Öyle alda ediler. Tehnikumğa barsa, barsın, sekizinci sınıfqace oquy, yuqarı sınıflarda oqup olamaylar ve şayda bu edi. Bir qaç sene soñ cenk başladı, soñ deñişti. Men bunı niçün qoyam ve bu protsentlerni kösterem? Anda içinde pek böyle bir ince şeyler bar, onı ayrıca añlamaq kerek. Men onı añlatayım. Mına, meselâ, meditsina. Tibbiyat. Tibbiyat. Qırımtatarlarında pek şekillengen bir saa. Çünki tibbiyat olmasaydı, biñ yıllarnen adamlar ne ot çiyip olacaq ediler, ne ilâc yapıp olacaq ediler ve ilâhre. Atta oña bara ki, bizim Qırım Giray bile hastalanğanda, bu 1760-ıncı seneleri, özüniñ dohturları da yanında, amma çoq işanmayıp, kene de bir urum dohturını tuta, o da onı zeer işlep, içirip öldüre. Şimdi baqıñız. Qırımda yirminci senelerin tibbiyatını aytayım, bu terminologiya meselesine kelgende, Qırımdaki tibbiyatnıñ başında kim tura? Seyithalil Çapçaqçı. Seyithalil, men qısqadan, Çapçaqçı. Pek küçlü bir adam. Odessada bitirdi meditsinskiy universitet, Odessada bitire, Novorossiyskiy meditsinskiy universitet, ve Qırımda zdravoohraneniya, yani sağlıq saqlav baqanlığın Ministri, başlığı. Narkom, narkomı, narkom, narkom zdravoohraneniya. Şimdi bu adam, o küçlü adam, meditsinadan bilgisi ve qırımtatarca bilgisi küçlü, eñ küçlü, ondan ziyadesi yoq. Bu tura bu sahanıñ başında ve bütün o zamanda tibbiyatnen bağlı kitaplar çıqa onıñ redaktorlığında, yani onıñ muharrirliginde yahut onıñ mesüliyetinde, otvetstvennıy redaktor. Şimdi men tüşünem, eger men çapçaq, çapçaqçığa işanmasam, meditsina terminologiya boyunca, men kimge işanayım? Bu bir, çapçaqçı. Ekinci bar adam, Abibulla Kürkçi. Abibulla Kürkçi. Odessada bitire matematiçeskiy fakultet. Qırımtatar özü yirminci seneleri ocalıq yapa ve Qırımda eñ küçlü matematik olaraq tanılğan bir adam ve bütün kitaplar ya onıñ redaktorlığında, ya onıñ özüniñ qolundan çıqa, matematikadan bağlı terminler. Men işanam Abibulla Kürkçige. Meselâ, keleyik selskiy hozyaystvo, köy hocalığı deyik, ziraatçılıq, köy işleri. Çünki hocalığı başqa türlü. Bu özbeklerde belki kelişe de, bizge yoq. Ziraatçılıq. Muhitdinov degen adam, bularnıñ arasında Muhitdinov, men onıñ adını şimdi aytıp olamam, amma. Bütün bu köy işlerinen bağlı kitaplar bu adam başında tura. Ve ilâhre, ilâhre, daa başqa saalar da alsaq. Şimdi men deyim, meselâ, men bibliografiya kitabını yazğanda, mında o yoq, o kitap, neyse, içinde dört-beş biñ kitapnıñ adını berem. Qırımda 1944 senesinece çıqqan kitaplarnı. A, bir haber daa bereyim. 1944 senesiniñ dekabrinde qırımtatarca kitap çıqtı, haberiñiz barmı? 18 mayıs bizim ayırdılar Qırımdan, amma dekabr ayında, dekabr ayında kitap çıqa. Nerede çıqa? Mında, mında. Nasıl tüşünesiz? Neredayın kitap o mümkün olmaq? Qırım tatarları yoq. Qırımdan sürgün olunğan. Yarı-yarığa ölgen, aç, zelil, fuqare öyle. Şu arada qırımtatarca kitap çıqa. Qırımtatarlarnıñ özü yoq. Kitapnıñ adı SSR Yuqarı Şurasına saylavlar, Vıborı Verhovnıy Sovet SSR. Anda ne yaza? Kniga perevedena na 130 s чем-то yazıkov, naprimer, dva, na yazıka narodov SSR. Olarğa kerek edi. Sayısı. Bu sayı, bu sayını bermek içün, yüz qaç sayı, qırımtatar adını çıqarmaq kerek edi ve bu kitapnı qırımtatarcağa çevirmek kerek edi ve bizim rahmetli yazıcımız Şamil Aydın çevirgen ve 1944 senesi bu kitap çıqtı. Men onıñ içün deyim, mına 1944 senesinece. 1943 senesi Qırımda universitet açıla, haberiñiz barmı? Universitet. Universitetniñ rektorı olaraq Amet Özenbaşlı tayin etile. Amet Özenbaşlı. Bütün dokumentleri arhivde yata. Otkrıtiye Krımskogo, Krımsko-tatarskogo natsionalnogo universiteta vo glave s rektorom Amet Özenbaşlı. Vse dokumentı, zdaniye, soñra finansı, vse raspredeleno. No ne, çalışma, çalışma yetiştirmedi. Cenk de, Cenk. Şu arada başqa türlü front çekildi, onıñ içün. Amma cenk vaqtında universitet açılğan edi. Cenk vaqtında çıqqan edi bizim acayip bir gazeta, Azat Qırım adlı gazeta. Şimdi men gazetacılıqqa ayrı keçecem. Gazetanıñ adı Azat Qırım. Bugün arhivde Azat Qırımnıñ 220 qaç nomeri yata, bugün de yedi podşivka, yani yedi cılt gazetler yata. Men onı konspekt yapıp aldım cıltlardan. Pek güzel, pek çoq meraqlı materiallar bar qırımtatarlarnen bağlı. Bu, bu gazetten ğayrı cenk vaqtında çıqa edi jurnal. Jurnal. Jurnalnıñ adı Ana Yurt. Ana Yurt degen jurnal. Bugün de bu jurnal Germaniyada, Berlinde nomerçikleri yata. Ana, originallar. Originallar. Ana Yurt gazetası, jurnalınıñ originalları. Men kitap meselesini aytam. Meselâ, 6000 kitap çıqtı qırımtatarca, 6000. Ebet, anda, meselâ, 50 kitap bar matematikanen bağlı. Elli, 60, yüz kitap matematikanen bağlı. Men olarnıñ qaysını saylayım? Abdulla, Abibulla Kürkçinen bağlı saylayım da, onıñ kitaplarından terminologiya tarap alam. O maña kerek, çünki o adam em matematik, em qırımtatarca bile, em de küçlü bir mütehassıs olaraq ve er şeyni bilgen, incelik, inceliklerni bilgen adam, men ondan taraf almaq kerek. Eger de men bunı yapmasam, o maña problema. Yani başqa adamdan alasıñ başqa türlü ve problema çıqa ondan. Aynı şekilde meditsinanı aytam, aynı şekilde başqalarnı. Neçün men bularnı aytam? Çünki o kitaplarnıñ cedvelini yapqanda, belkim yarı-yarığa men onı oqumağandırım, amma bayağı o kitaplarnı özüm alıp baqıp oqudım. 1928 senesi qırımtatarca algebra çıqa. 800 saife. Qırımtatarca algebra. O algebranı alıp oqusañız, Olân, bir türlü oca da kerekmey, bütün şey añlayışla. Öyle güzel yaza ki, sanki masal kibi. O mektepler içünmi ya institutlar? Men onı şunı aytamayım, amma bibliografiyada yazılğan o, nesi bar. No, köz ögüne ketiriñ, terminologiya, sağ oluñız, bu sualni berdiñiz, terminologiya degende, ebet, bu terminologiya, men, bana aytqan kibi, men bugün de oturıp, ana, ondan soracam, bundan soracam, yapacam degil. O, eskide işlengen, toplanğan, yani şekillengen bir neni alacam. Bu bir yol. Ekinci yol. Şimdi, ebet, qartlardan biz mülkün çoq şey soramaq. Amma yazıq ki, büyük problema çıqa. Adamlar, meselâ, bizim bugünki qartlar, 80 yaşına olğan qart, o ne vaqıt doğdı? O, 34 senesi. Köz ögüne ketir. 34 senesi doğğan adam. Oqup yetiştiremedi. Ebet, altı yaşına, yedi yaşına, on yaşına bala çıqıp ketti Qırımdan. Ve bugün de o hatırlay. Şimdi o hatırlamalar pek çoq yañlış bereler, hatırlamalarnı. Ebet, çeşit türlü. Olarnı da köz ögüne ketirmek kerek. Amma er vaqıt analiz etip, qıyas etip, işlep baqmaq kerek. Yani, tam böylemi, yoqmı? Çünki mına keçken eki sene evel Zeynep Özdenniñ kitabı çıqqan edi. Zeynep Özden Qarasuvbazarda ekonomika ve sotsioloji meseleleri 1600 qaç seneleri. Onlarnen yüzümniñ çeşitleriniñ adlarını bere, 1600 qaç seneleri. Neçün degende, anda ticaret kite, ticaretniñ mahkemeleri kite, o mahkemelerde olarnıñ fiyatları, çeşitleri yazıla, sortları. Olân, armutlarnıñ onlarnen adı bar. Tek armut degil, mına bugün de biz bilgen dera armutu, bilmem dağ armutu, da başqa armut, onlarnen adları bar. Yüzümler, başqa şeyler. Şimdi bularnı tam toplamaq içün bugün de o menbalarnı biz qullanmasaq, terminologiya yaramay olacaq. Ve pek küçlü bir menba terminologiya içün Qırımda yirminci seneleri, daa doğrusı 25 senesi başladı açılmağa ilmiy araştırma merkezler, nauçno-issledovatelskiy tsentr. Yalıñız qırımtatarca til-edebiyat degil, botanika, zoologiya, bilmem, meditsina, nauçno-issledovatelskiy tsentrler. Bütün bu merkezlerniñ, ocam, bütün bu merkezlerniñ qırımtatarca bülletenleri bar edi. Bülleten, nauçno-issledovatelskiy tsentra ili tam instituta kakogo-to, bülleten. Çünki qırımtatarca çevirilmege mecbur edi, qırımtatar tili devlet tili. Birinci olaraq, 24 senesiniñ Konstitutsiyasını alıp baqsañız, anda qırımtatar, Qırımda devlet tili olaraq birinci tura qırımtatar tili, soñ tura ekinci rus tili. Devlet tiline çevirile edi bu bülletenler. Ana o bülletenler tapılsa, eger de tapılsa, bazıları bar, ana sağa terminologiya menbası, terminologiya istoçnikleri. Şimdi bugün qolumızda neler bar? Men bu yuqarıda turğan şeylerni aytam. Saqlanğan şeyler aqqında aytayım. Tayr neni söktecek? A, mına. Rusiyede, Moskvada bugün de Ministerstvo inostrannıh del bar, ya? Bar. Onıñ arhivi bar. Arhiv Ministerstvo inostrannıh del Rossii. Kiyevde yoqmı? Kiyevde o şeyler yoq, men aytqan şeyler. Mengu Temurnıñ mektüpleri, 1275 seneleri. Üzbek han mektüpleri, Üzbek han mektüpleri, 1313 seneleri dep yaza, 14 cami quruldı. Meñli Giray mektüpleri ve ilâhre. Deste, deste, destelengen tura. Arapça. E, o zamannıñ tili, 1270-nci senelerniñ tili, 1300 qaç seneleri, soñra da ondan soñ, soñra yavaş-yavaş türkleşip başlay, 1600, 1700 senelerde türkçege yaqın bir tilnen mektüpler tura. Yalıñız Polşanı alsaq, Polşa, Krakov, qaç biñ mektüp olğanını aytamam, amma biñ degende değeri bar, qaç biñ mektüpler. Men ayttımmı, yoqmı, keçken derste, 2003 senesi barğan edim İsveçre, yoq, İsveçke, Şvetsiya, Stokgolm. Özü közümnen kördim men, özü közümnen körip, bütüni baqıp çıqtım, 214 mektüp. Qırım hanlarınıñ mektüpleri. İsveç qıralınen Qırım hanları yazışqan mektüpler. Olarnıñ, demek, qutular içinde olar saqlay, olar böyle ebet degil. Olarnıñ adı mektüpmi yoqsa başqa bir adı? Olar yarlıq, Yarlıq. Muracaatname, çoq anda olarnıñ neleri, şekilleri, amma halq yarlıqları deyler. Yarlıqları. Olar rulonnen yapılğan, mına böyle bir yirmi, 25 santimetra keñlikte ve bir metra, bir buçuq metra uzunluqta yazılğan, soñra rulonğa sarılğan ve olarnıñ konvertleri ayrı qutuda tura. O konvertler bugünde neden qumaçtan, materiyadan bir pinalçıqlar, bir qılıflar kibi yapılğan, özü de işlengen, örneklengen o rulon tura o qutu içine. Tura edi, çuldan yapılğan qılıf içine. O qılıflar ayrı saqlana, bu mektüpler ayrı saqlana. Şimdi olarnı men endi baqıp çıqtım. A, nasıl saqlana? Ulâ, ne güzel saqlana. Şimdi köstereyim. Mına, meselâ, bir mektüp. Meselâ, böyle bir mektüp. Üstüne bir karton qoyğan. Eki kartonnıñ arasında tura o mektüp. Eki, bir kartonnı alsañ üstünde, soñ mektüpke kelesiñ. Yarlıq tüşmez. Yarlıq bir yerde netmegen, sınmağan, açılğan ve qutu da oña köre sımarlanğan. Yani, neni, mektüpni qutuğa qoyğanda, Mektüpni qıyıştırmağanlar, qutunı yapqanlar ola köre, öyle şekilde olar saqlana. Yedi qat yer tübünde ahız. Yedi qat! Men liftnen tüştüm tübüne. Men soradım, anda Lapington degen bir yöneticimiz bar edi, niçün böyle deren, o dedi, bizde qıymetli şeyler böyle deren saqlana, bir türlü bomba alıp olamay. Böyle şekilde, anda yalıñız o degil, anda altından yapılğan çeşit türlü şeyler saqlanadır. Mına Qırımda da qaç biñ neler taptılar. Ukraşeniya, krımskotatarskiy ukraşeniya dvenadtsatogo, trinadtsatogo veka vı videli? Ne videli? Ya videl slaydı. İstanbulda ana o Kramarovskiy degen arheolog Sankt-Peterburgdan krımskotatarskiy zolotıye ukraşeniya dvenadtsatogo, trinadtsatogo vekov. İ slaydlarını köstere. O slaydlarda o küpeler, sırğalar, bilezlikler, çeşit türlü altında yapılğan şeyler, on ekinci, on üçünci asırda yapılğan şeyler köstere. Soñ men bardım yanına, bu, dedim, qayda, qaysı müzeyde men mülküm olarnen tanışmaq, körmek? Çastnaya kollektsiya, dedi. Olar mında yirmişer yıl, otuzar yıl qazalar. Soñ cebine qoyıp çastnıy kollektsiya yapıp yürerim. Cenk vaqtında satadı. E, men bunı neçün aytam? Bu küpelerni yapqan adamlar, ustalar, yapqan vaqıtte nasıl aletlernen yaptılar, o aletlerniñ adları, nasıl neler qullandılar, şekiller, formalar, Resimler, örnekler qullandılar. Episiniñ adı bar. Ta on üçünci, on ekinci asırdan başlap, yani sekiz yıl, 900 yıl içinde nice instrument bar qırımtatarlarnıñ qolunda, olarnıñ episiniñ adları bar. Bugün de eger de Kiyevde Kiyevo-Peçerskiy lavrağa kirseñiz, Müzey mini-miniatür bar. Kirdiñizmi? Müzey mini-miniatür 17 mi kollektsiya içinde 17 şey bar. Mına, meselâ, Bir şeyni aytayım. Alğanlar adamnıñ saçını, bir tel saç, onı keskenler, o tel saçını boyuna oyğanlar, boyuna bir boruçıq kibi, trubkaçıq kibi yapqanlar ve bir çiçek, yapraqlı, güllü çiçek yapıp, onıñ içine tıqqanlar. Onıñ ustasınıñ adı Sebristnik. O altmışıncı seneleri yapqan bu şeyni. Şimdi anda bir kollektsiya içinde daa bir ne bar, eksponatlar bar. Bu menim tırnağım bekim dörtte bir payıdır. Dörtte bir payı. Balaban bir gemi, nu, sen o mikroskoptan baqasıñ, o kollektsiyanı böyle açıq köznen degil, mikroskoptan baqasıñ. Balaban bir gemi, o gemi içinde 27 dane motor, bütüni çalışa. Elektriknen beraber tırnaqnıñ dörtte bir payı, 27 motor içinde. Soñra anda bar edi turistler, olar Sebriskiyden soray, maña imza attı, nege, avtograf. Kak vam udayotsa sozdat takie eksponatı? Vo-pervıh, govorit, ya vıbirayım material. Bu incege, incelikke, yani materialnı bölmek kerek da, mikron, mikronğa ketirmek kerek. Yalıñız altın dayana, dey. Başqa metal dayanmay. Ne kümüş, ne tunç, ne bir şey. Altın dayana. Ne qadar bölseñ, dayana. Men, dey, başta altından yapam instrument, alet. Aletni men yapıp olğan soñ, soñ men o aletnen nice-nice neler yapa bilem. Yani er bir kollektsiyanıñ içinde er bir eksponatnıñ ayrı bir neleri bar, aletleri ve o aletlernen yapıla. Daa başqa şeyler bar anda. Anda bar mına bir arfata, arfata danesi, onı ekige bölgen ve o Arfata danesiniñ bölüngen betinde Lenin portretini yasağan. Portret nasıl yasağan?